Маленькие артисты детского хореографического ансамбля «Ирон» при администрации города Цхинвал стали звездами пятого международного хореографического конкурса «Лидеры России. Москвы». Конкурс проходил с 13 по 16 января в рамках культурно-образовательного проекта «Радость планеты». В фестивале участвовала младшая группа ансамбля. Сӕхи равдыстой тынг хорз. Уыцы фестивалы уыди Рысы алы бирӕ регионтӕй ансамблтӕ. Мӕскуыйӕн йӕхи кавказаг ансамблтӕ дӕр уыдис. Ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй акафыдысты ӕмӕ бацахстам фыццаг бынӕттӕ. Фыццаг бынат бацахстам симд кафтӕй дӕр ӕмӕ молодежный танец, ома фӕсивӕды кафтӕй дӕр фыццаг бынат бацахстам. Ноджы ма нын радтой сӕйраг приз за изящное исполнение и мастерство. Уый дӕр радтой симд кафтӕй. Сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕзындысты гыццыл артисттӕ. Международный хореографический конкурс «Лидеры России» проходит в целях выявления и поддержки талантливых детей, молодежи, взрослых коллективов, сохранения и развития традиций многонациональной культуры России. Югостинский коллектив участвовал в фестивале впервые. В конкурсе приняли участие около 300 танцевальных коллективов. Ребятам также была организована развлекательная программа. Тынг райгондӕй баззадыстӕм, ахуыдыстӕм ӕрмӕст фестивалы нӕ, фӕлӕ ма цакодтам ӕндӕр рӕттӕм дӕр. Диснейленд раздӕры Диснейлендмӕ, ин ӕндӕр хуызон хуыйны, фӕлӕ сывӕллӕттӕ тынг зӕрдиагӕй фӕулӕфыдысты, тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, уыдыстӕм ма гум катокы дӕр. Махӕн алы хатт дӕр нӕ программӕйы вӕййы ӕрмӕст фестивалы кафтӕй кафт ма фенын кӕнӕм, фӕлӕ ма ноджыдӕр сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ ссарӕм, мӕ махмӕ горӕты мӕ нӕ республикӕйы цы нӕ ис, уыдон сын фенын кӕнӕм. Югостинский коллектив был представлен в составе 38 артистов в возрасте от 7 до 17 лет. Юные артисты ансамбля «Ирон» также продемонстрировали свой талант, исполнив национальный симд на Красной площади. Сывӕллон куыннӕ хиза горӕтӕй ӕддӕмӕ, куыннӕ уына, уӕд уыйас размӕ нӕ ссӕуы. Ам бынаты иу ран куы кафы, уый сахуыри кафын уже, фӕлӕ йӕ хъӕуы дарддӕр, цӕмӕй уына, цӕмӕй ӕндӕр ансамбльтӕ фена, куыд кусынц, ӕндӕр горӕттӕм ахиза, фена махмӕ нӕ гыццыл республикӕйы сынӕй уыдон, цӕмӕй сывӕллон размӕ ссӕуа. Уый тыххӕй нӕмӕнг хъуыддаг у. На сегодняшний день артисты ансамбля «Ирон» готовятся к поездке в Абхазию, где также примут участие в очередном фестивале. Цӕттӕ кӕнӕм хистӕр къорды, фӕнды нӕ Абхазмӕ кӕнын. Фӕхуыдтой нӕ, сӕхӕдӕг нӕ фӕхуыдтой. Фестивалы уыдыстӕм фарон Мӕскуыйы, уым иумӕ выступать кодтам мӕнӕ, фӕхуыдтой, тынг сӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ фӕхоной. Афтӕ ма сӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ мах дӕр фӕхонӕм. Тынг, дам, нӕ фӕнды Хуссар Ирыстонмӕ. Тынг нӕ фӕнды мах дӕр, цӕмӕй нын рацӕуа уыцы хъуыддаг. Март-апрелы сӕм хъуамӕ ссӕуӕм мах. Мӕнӕ сте бӕргӕ фӕндид, цӕмӕй уыдон дӕр фӕхонӕм. Руководитель ансамбля «Ирон» выразила слова благодарности главе государства Алану Гаглоеву за финансовую поддержку, а также главе администрации города Цхинвал Алану Габараеву. Эльвира Тибилова, Арсен Гасиев, Оксана Таттаева. Информационный выпуск сегодня.